Tere hommikust kõigile! Täna on laupäev 22. juuni ja kell saab kohe 12. Ja täna läheme me filmime YouTube'e jälle. Ma tean, et ülipäeval on küsinud, millal me uut hooaega launchime. Ja ma vastan alati, et YouTube'id ja Instagramis tuleb announcement kohe, kui me oleme kindla kuupäeva paika seadnud. Nii et hoidke selle silma peal. Täna me filmime kahte videot, ma arvan. Üks on seotud maalimisega, mis on mega vinge. Maalime kõik koos ühe maali, sinna maalides head projekti, nagu sinna maalides head projekti, ma ei oska eesti keeles rääkida. Ja siis peale seda film veel ühe video, mis on väga cool, sellepärast, et meil hakkavad lõpuks videod ühe hooaja jaoks vist valmis saama. Ma siiralt loodan. Ühesõnaga, täna on õues nagu kohutav ilm. Nagu ilm just kui tundub fine, aga siis tuleb üli suur tuulehoog ja nagu ma pesin oma juuksed ära ja need on läbi märjad ja ma ei julge palja peaga õue minest, ma reast kadan, ma olen haigeks. Nii et vaatame, kuidas sellega läheb. Plus täna ma rääst tegin nii vähe meiki tavaliselt, ma nagu YouTube'ide videotes kannan meiki, sest meil on nagu siuksed filmimispäevad, kus me teeme palju asju ja kuna ma neid editi, siis ongi see, et ma tahan lihtsalt hea välja näha. Aga siis vahepeal ma olen seal ka olnud nagu ilma meikite, nüüd ma mõtsin täna, et nagu mu näonahk just käisin hoolduses, ma tahaks seda hoida ja mitte nagu umistada. Nii et me läksime no makeup look täna, kuigi ma tegin kulmud kulmukeeliga värvis ripsmed ära, lihtsalt, et mitte nagu aines välja näha. Pean kodust välja minema umbes täpselt 10 minuti pärast midagi sellist ja kuna tuleb pikk päev, siis ma kindlalt võtan midagi süüa kaasa, sest muidu ma lihtsalt suren ära. Kas te saate aru, et me pull-upisime meie filmimiskohta ja Sydney ootab meid lihtsalt muru peal lebades? Sa võid nüüd mööda saita praid, et ma saaks hea kaadre. Oh my god, living my best life, reaalselt mood. Sydney on reaalselt mu spirit animal. Oota! Tähele, et me tulime! Tšau, Sydney! Bitches! Äkki see pole Sydney? Oh my god, ma reaalselt mõtsin, äkki see pole Sydney. Proovid, kas ma võin seda lensi sult laanata? Tervis, jälle mina siin. Põhimõtteliselt, ma teen teile kiire update, mis toimund on. Ma filmin praegu Pridu laia lensiga ja ma olen täiega kaua maailnud, et ma tahaksin teile laia lensi osta, sest siis ma ei pea nii kaugel oma kätt hoidma nagu mingi niimoodi. Nii et andke teada, kuidas teile see meeldib. Äkki ta lubab laanata mul seda. Pride, palun lubab laanata mul seda. See on meie tänane filmimisvenju. Siin me olime ka eile, aga eile... Oh my god, kui lohe see loi nurk on, see on nagu mingi GoPro või midagi. Sydney, kas saad rääkida neile, mis eile juhtus? Eile õhtul tulime siis siia, et maalida ja et filmida video, kus me maalime, sest me oleme GoProses, eks ole. Paneb, kui sa ei tea, kes GoPros on, pane siia mingi klip. Ma tean küll, ma tean. Ja siis... Me otsustasime, et aga mis me täna filmime, ehk siis nagu eelsele homme. Ja siis me mõtlesime, et ootad, me ei teagi. Ja siis me hakkasime arutama, aga siis oli kell nii palju, et me mõtlesime, et halloo, hakkame maalima, meil nagu saab aega otsa. Ja siis järsku kell oli nii palju, et me olime mingi teate, me ei kist ei maali täna uus. Ja siis me pidasime koosolekud väga kaua ja me helistasime väga palju tele. Kõigi võtab vastu, halloo, mis värk sellega on nagu telefonid, eks ole? Äti YouTube'id, jah! Ja siis me otsustasime, et okei, et mis me filmime ja me ei jõudnudki otsusele meie koosolekul, kuni me hakkasime ära minema ja siis me kõik olime juba nii masendunud, sest me ei tahtnud teha neid, mis me olime nagu mõelnud ja siis mina nagu alati olin pushover and siin alla. Nüüd ma olen fine sellega ja otsustasime, mis me filmime, aga seda me filmisime. Nüüd ma olen fine sellega. Aga me filmisime, nagu me otsustasime selle alles hiljem autos, kui me juba ära läksime. Kui koosolek oli juba läbi. Jah, peale koosolekud. That's the life of you, chickies. Teal käib hetkel, me nagu tegime seda maali, mis maalites head projekti maali. Siukene on meie maal, Viktor, kui sa korraks liiguksid. Ma nagu ei oskagi midagi selle kohta öelda. Ütleme nii, et... Galaxy. Ja Viktor tegi siia amazing selle... Kuule see Y on vale pidi? Ma vaatasin ka. Ma teen alati, see ongi nagu minu thing. Aga... Nagu ma meelega kirjutan, sest ma olen õppinud nii ja siis ma sain üksid karvad, et see on valest, aga mulle meeldib nii pidi rohkem, mis ma alati kirjutan nii. Okei, ei oska seda kommenteerida. Lainurgaga mitte kunagi elus filmind, nagu vlogin regulaarselt, nii et mul reaalselt pole aimugi, kuidas selle kaameraga setupida, nagu tavaliselt enda lensiga ma oleks full kaadrist väljas, aga ma loodan, et ma praegu pole. Ühesõnaga, ma arvan, et viimane asi, mis ma eile vlogsin, oli see, kui ma YouTube'idega lõunat sõime
Ja peale seda filmisime veel ühe video, ühe mu kõige lemmikuma video, nagu mida on kõige lõbusam olnud filmida meie kanalile. Ja ma usun, et meil on jäänud ainult veel üks video shootida, et meil kogu hooaeg oleks koos, mis on nii tore. Also kõik on pühakal. Reaalselt absoluutselt iga inimene on praegu Pühajärve Aani tulel. Esiteks on pole kunagi käinud pühakal, teiseks nagu... Ma siin tahan maksta, okei? Okay? Nagu suvi on poole peal, bitch, mul ei ole nagu nii palju vaba raha, eks ole? Nii et, not happening. Nii et kuna kõik on pühakal, siis me oleme kodus täna. Suutatisin nii veider lainurkaga vlogid, andke teada, kuidas teile see meeldib. Ja tänastest plaanidest veel nii palju, et me tähistame Oskari sünnipäeva, mingi neljandat korda. Meil on nagu mingi jaanipäev istumine kodus. Ma lähen duši alla, ma lähen teen ennast paremaks. Ja ma lähen editin eelmise vlogi ära ja panen selle igaakselt üles, et keegi ei saaks mind heitida, et ma igaakselt ei uploadi. Ma nagu harjutan selle kaameraga zoomima jukedid. Tervist vlog, mina olen siin kissitamas, don't mind me. Põhimõtteliselt nüüd me oleme oma tegemistega jõudnud Männiku tiiru jälle tagasi. Eelmine suvi me täitsa palju tegime igast asju siin ja minu mõelest ma vlogisin ka suht palju asju. Aga nüüd järgmine nädal hakkavad siin ühed suured võistlused ja siis mu issi palus meid appi. Nii et põhimõtteliselt järgmine nädal me oleme terve nädala siin tööl ja nüüd me tulime siin nagu ettevalmistusi tegema, vaatame asjad üle ja ma võtsin kaameraga, sest me tahame seal nagu põllu peal seal teha võibolla mingit pilte, aga tuleb mega vinge kogemus, sest ossaraks. Ma saan alada see puid selle kohta, kuidas ma tegelikult ei käi tööl, nii et nagu haha, jokes on you, nüüd ma lähen nädalaks ajaks päriselt tööle. Püüde tere hommikus, Jake Pauler. What are the odds? Ma vaatsin just Jake Pauli seda. Vibes, samal lainel. Tere hommikust kõigile! On möödunud kusagil 15 tundi ja nüüd olen ma tagasi jõudnud siia sama, kus ma eile vlogimise lõpetsin, ehk Männiku jäheleski tiiru. Ning täna me oleme Lauraga, täna me alustame nädala ajast seiklust. Põhimõtteliselt siin tiirus hakkavad tänasest Euroopa meistrivõistlused, millest siis nagu esmaspäevast mingi neljapäevani äkki on treenimispäevad ja siis reedest pühapäevani on võistlused. Ja me tulime siia appi, sest siin on vaja nagu piletid müüa, kaartelaad ja tabudruneid müüa nagu lihtsalt seda flowd ja olla keegi, kes oleks infoletis ja tegeleks sellega, nii et me tulime appi. Ja fun fact, ma täna ma saan kogu aeg, ma rääksin sest eile, aga ma täna ma saan kogu aeg puitsepäst, et Maria sa pole kunagi päris tööl käinud. Nii et nagu nüüd ma olen ja ma mõtlesin, et üli huvitav asi, mida dokumenteerida, sest ma olen harjunud tööd tegema kodust, arvutist, enda graafiku järgi, aga nüüd ma istun siin, kella reeglina mingi 10-6 äkki või, mis on see ametlik aeg, aga siin on veel mingid random asju, mida on vaja fiksida. Asjad, mida ma kardan. Esiteks, siin räägivad kõik inimesed ingliskeeles, need on kõik välismaalased, kes siia tulevad. Teiseks, ma nagu olen ise varem nagu suht nagu number kordi käinud laskmas, aga ma olen alati käinud oma isaga ja siis on see, et kogu tehnilise poolest vastutab tema, nii et nagu täna olen mina see, kes teistele kaarte laeb ja neile seletab, kus mis asub ja nii edasi, nii et ma olen nagu mingi tunniajase välja õppe saanud ja siit juba mingisugune esimene grupp inimesi, mingid kolm meest vist, kes olid Austriast, tulid kohale. See oli väga vinge, see on juba enda inglise keelt praktiseerida. Tegelikult inglise keele pärast ma olen sellepärast excited, et mul ei teki tihti võimalusi seda reaalselt praktiseerida olukorras, kus ma olen mugav inglise keelega. Nii et ma näitan teile meie stationit. Põhimõtteliselt see on meie mini station, kus me tegutseme. Meil on kaart, meil on kassa, meil on pult, millega laadjada. Seal on Laura. Laura! Kas või lefit ühe käega, nagu et ei pea nägu keerama. Ühesõnaga, ma arvan, et ma annan teile iga mõne aedagant update, kuidas läinud on, sest see on selles mõttes, see pole midagi veel, ei ole midagi nii elavad, et me kogu aeg midagi teeksime, sest esimesed päevad on suht rahulik, mis nagu mulle sobib. Ja siis viimastel päevadel, kui on avamine värki, läheb juba asi veidike keerulisemaga. Update time. Ma ei mäleta, millal ma teiega viimati rääksin. Kell on nüüd kohe 4. Võibist meie esimene päev on nagu mingi 2 tunni pärast lõpule saamas. Ma olen nii stressis. Ma kodus rändin rohkem selle kohta, kuidas ma ei ole kunagi siuks nagu mingit sellist tööd teinud. Ja see on minu jaoks väga eriline kogemus. Aga üldiselt meil on suht turmilt läid. Ütleme nüüd alguses oli tüki aga vaikus, siis tuli korraga hästi palju inimesi. Siis ma olin reaalselt mõtsem, hakkan nutma. Ma nagu tunnen ennast täiega mingi crybaby, et oh my god, ma hakkasin nutma. Aga mul lihtsalt stress tekis täiega, mul tunnelt kõik mingi naaravad mööle. Aga nüüd meil on mingi 2 tundi jäänud, meil on Lauraga suht going strong. Ja orku või see pahu käib, ma pun uuesti ütlema. Meil on Lauraga suht nagu going strong. Ja ma arvan, et kui me juba on müla, me siia tuleme, ma olen kõvasti
rohkem kogenenud. Update. Kell on nüüd saanud kuskil 10:30, ma olen koju jõudnud. Või no, ma jõudsin juba ammu koju, aga ma käisin külas veel ja siis ma tegelesin veel mingi miljon asja, aga panin oma video lõpuks üles ja värgisärki. Ja nüüd on mul lõpuks aega teiga rääkida. Asi sellest nagu lihtsalt nagu mingi esimese päeva muljet teha või nii. Olso meeldib, kuidas õhtuti kõige parem valgus on mu selles garderoobis, nii et mul on minisegment nagu garderoobi jutud Mariaga. Ühesõnaga, tahtsin teiega muljeid jagada. Ma arvan, et minu jaoks, esiteks ma poond kunagi nagu mingit kassat, enki hinded üles märkimises juksed, aga see on suht kiiresti õpitav, aga ma arvan, et minu jaoks kõige suurem challenge ja põhjus, miks ma üldse nagu noori, kes käivad tööl, miks ma neid inimesi ja noori eriti mingi 20 korda rohkem respektin, on põhjus, et nagu mina, ma arvan, et see asi... Mina olen harjunud töötama nagu ise enda jaoks ja inimestega, keda ma tunnen. Ja kõige, nagu kõige challengevam asi oli suhelda võõraste inimestega. Ja et nagu kui midagi sassi läheb, siis see pole ainult, et nagu minu viga, mina maksan. Või et nagu keegi su tuttav, et sa saad arvutada, vaid sa oli täiesti võõras inimene, mis oli minu jaoks. Ma arvan, et nagu uudne kogemus ja ma tean, et see nii nõme. Nagu ma enda nüüd nõme, sest ma tean, et nagu nii paljud noored käivad reaalselt mingi tööl. On mingi, ma ei tea, 10-tunnisid päevi fulli algade peale, mida iganes ja ma ei hakka kuidagi ütlema, et ma mõistan neid või et nagu sama, sest nagu ma sain istusin seal ja mingi chillisin enamise aega, no mitte enamuse aega suur osa, aga lihtsalt ma arvan, et nagu enda arengu vaatepunktist see on väga äge kogemus mulle, kuigi see on alles esimene päev ja see alles läheb tegusamaks. Aga ma arvan, et see on vinge. Aga nüüd ma lähen magama, ma lähen puhkam välja, ma saan kuskil 9 tund jund, 8,5 midagi sügast ja siis ma alustame juba uut päeva. Loodetavasti läheb homme ladusamalt ja ma olen teid kursis, kuidas minu kogemus tööl käimisega edeneb. Muutusin selle vlogi vältel progressiivselt halvemaks vlogeriks. Nii et nagu esimene päev ma vlogsin, teine päev mul oli juba ainult see hommikun osa, kus ma mingi autos istusin, mille ma jätan sisse, sest ma ei taha, et see vlog oleks ainult rääkimine. Ja siis juba järgmine klipp on mul alles 4. päevast. Nii et nagu palun vabandust, mul on siiralt kahju. Ma keskendusin väga sellele, et ma koostustega hakkama saaksin ja selle võrra sai see vlog veidega kannatada. Ma loodan, et ei vihka mind. Hommik. Täna on neljapäev, 27. juuni, kell on mingi 8:00 ja ma lähen täna enda 4. päeva tööle. Ma tean, et ei ole viimased päevad, nagu olen üli nii kellelt vähe materjalisand, aga see on põhjus, et ma olen reaalselt asju teinud. Ma oleme iga päev olnud nii okupeeritud lihtsalt, et ei teki vabata aega. Selleks. Täna on põhimõtteliselt nendel võistlustel on nagu viimane treenimispäev ja siis on avamine ja soomsest hakkavad võistluspäevad, mis või nagu loodatavasti on vähem kiired, sest keegi reaalselt ei käi nagu ostmas midagi kõik nagu võistlevad. Ütleme nii, et see on üks ühel nagu koolis käimine. Selle vahega, et võibolla on seal veits rohkem puhkapaus, aga see eest neljapäeval hakkab ikka hommikul vara. No ma ei tea, et kõigil hakkab neile palume kõite varaga. Ma sain aru alle seile, et mu keha on harjunud selle süsteemiga, et kuni kolmapäevani ma nagu täiega pushin. Ja siis kolmapäeva õhtuks ma olen nii väsinud, et ma pean neljapäeval kauem magama, sest meil hakkab alati neljapäeval 10:30. Nagu juba, ma ei tea, 2. aastat järjest. Nagu iga neljapäev nomedaruvat. Aga siin ma olen. 8:00 üleval peaksin ennast valmis panema. Tervist vlog! Täna on laupäev 29. juuni, kell on 3 ja me just lõpetasime enda eelviimase päeva siin tiirus tööl. Ja põhimõtteliselt täna oli teine võistluspäev, mis ma ei ole tegelikult üldse nii ammu rääkinud, ma täiesti teen teile ministordeemi. Põhimõtteliselt lugu läks nii, et esmaspäev teisipäev oli sõike okei, raske, aga going strong. Siis teisipäev õhtuks ma olin nii ära väsinud, et ma kolmapäeval olin suhteliselt surnud ja üritasin vara magama saada. Noh, ilmselt, et see välja ei tulnud, iga õhtu me siin lahendasime igast jomasid ja ma olisin ükski öö enne kella mingi poolt ühti teist magama ja iga hommik märkasime nagu kas kell 7 või 6:45, olenevalt siis, mis päeva ajaks oli vaja tulla. Ja siis eile õhtul ma tulin, nagu meil oli kavad seremoonia ja kõik, ja ma tulin koju ja läksin kell 6 õhtul magama.
jäin mingi puoli seitsemästä makaamaan. Ja se, mä en määtä millään mä viimeisesti sitä tekin. Mä puolella mä olen minkin korrailusta, niin että mä lähden reaaliset. Eikä varmaan mä olen minkin kahdeksasta makaamaan läin. Puolella kunakin, ehkä puoli seitsemän ehtoilla makaamaan läin. Ja ärkäsin tänä ammikkoon 6.45. Mä rattu se päälle. Autotettuissa tunnen enna suuren päräiseltä. Olen absoluutisesti ikäli inimiselle, kes mulle vasta tulee tänään yöllnyt, että mä makasin siellä 12 tuntia. Itsekin niin kuin minkit klientit. Kes kysyivät, kun Laura pikkuttaa sellainen, siis kysyivät minkä toi, että kun sitä makaa, mä minkä jaaka, minä olen närkymällä. Ja Laura on sitten kompani ees. Mä sanon, että meidän elviimainen päivä oli, tänä oli väga chill, sain näitä videot töötältä ja põhimmäiset siin pillistata. Ja siis homma on meidän kõige viimainen päev siin, viimainen võistluspäev, me teemme inventuuri, mis on suht boring, ja siis on juba lõputseremoonia, mis tuleb vingeema katsuntid rohkem kursis hoida. Siin on nagu kahest äärmused, sa kas oled sul kas on nagu nii kiire, et nagu tuleb inimesi järjest peale, nii et noh, sa ei jõua mõeldagi, või on nii igav, et tegei mitte kedagi, kes sellest istud. Hea uudis on see, et täna me launchisime YouTube'ide uue hooaja ja trailer läks ülesse, nii et kui te seda vaatate, on pühapäev, ehk on veel 3 päeva YouTube'ide hooaja esimese video, nii kui pole trailerit vaadanud, minge vaadake, link on bios, minge ka followge me Instagrami, sest seal on meil olnud väga nõrk Instagame, aga nüüd olen mina ametlikult meie Instagrami manager, nii et nagu palun minge likeige, sellepärast ma kirjutan captioneid, ma panen pilte, lihtsalt minge, Instagame on strong. Tere! Jälle mina, jälle lõpetamas seda vlogi, liiga hilja, jälle jäämas 1 päev uploadimise hiljaks. Mul on nii kahju, ma luban, ma reaalselt luban, et ma... Mida ma üldse luban? Keegi niimoodi võtatasid mind enam. Kui te jõudsite selle vlogi lõppu, siis reaalselt aplaus teile, sest ma ütlen ausalt, see ei ole üks mu parimaid töid. Oleme kõik ausad. Ma oleks saanud palju paremini ja ma ei, ausalt öeldes, ma poleks planeerinud isegi seal tööl vlogimist, kui ma oleks teanud, et ma failin nii hullult, aga ma arvan, et pole viga, oluline on see, et ma seda dokumenteerisin ja et äkki mul on seda kunagi tore tagasi vaata, äkki kellelgi teil oli tore seda nagu kuulata, rohkem nagu mu storyt ja mu kogemus seoses sellega, nii et ma väga loodan, et teile meeldis, kui meeldis, siis kindlasti likeige seda videot ja subscribeige mu kanalit. Also, 2 päeva pärast läheb YouTube'ide uue hooaja esimene video ülesse, olge valmis selleks, minge followge, ma arvan nüüd nii palju asju, mida nagu promoda järsku, minge followge minu instat ja YouTube'ide instat, sest nagu... Instagram strong AF, eks ole, vähemalt YouTube'idele, mitte minul. Ja aitäh teile, et te vaatsite, olge tublid ja näeme teiega juba järgmises vlogis. Tšau!